Abakunzi ba Sandi Umoja TV, abakunzi b'Imana n'abantu, abakunzi b'igihugu cy'u Burundi muri rusange, ndabaramukije cyane, nizere ko mumeze neza. Hama kuri uyu munsi uri hejuru, umunsi wa kabiri, itariki 8 z'ukwezi kwa gatandatu, umwaka w'2021, mu gihugu cyacu cy'u Burundi hahimbajwe ku nshuro ya mbere umunsi mukuru uhariwe gukunda no gukundisha igihugu. Uwo munsi ukaba uzokwama uhimbazwa uko umwaka utashe ku igenekerezo rya 8 Ruheshi. Tukaba dusanzwe tuzi ko uwo munsi uwahoze arongoye igihugu cacu Petero Nkurunziza ari wo munsi yitabiyeko Imana. Ni mu gihe aheruka kugirwa imboneza yamaho mu gukunda no mu gukundisha igihugu. Turazi neza ko amaze umwaka atabarutse. Kuri uyu wa kabiri nyene niho haba umugirwa wo kumuganduka ko iyo migirwa yose yabereye mu ntara ya Gitega ihagarikiwe n'umukuru w'igihugu cacu Evariste Ndayishimiye hamwe n'abategetsi batandukanye b'igihugu cacu c'u Burundi. Ejo ku mugoroba mu ntara ya Gitega urwaruka rukaba rwaracanye amabuji mu gisagara hafi ya cose mu ntumbero yo kwibukanye n'icubahiro Petero Nkurunziza, imboneza mu gukunda no mu gukundisha igihugu. Mama Buntu nawe yagize ati: "Icompa muri kino gihe turiko turamwibuka tukongereza urukundo dukunda igihugu, icompa tugakunda akazi nk'uko nawe yabikunda. Jewe twe n'umuryango wanje iragi rikomeye yadusigiye ni ugusenga no gukora." Nyakubahwa nyakwigendera Perezida Petero Nkurunziza, rimwe mu majambo yakunda kuvuga nawe yaravuze ati: "Kazoza k'abahizi kazirikiye mu kuziririza no mu kuzirikana." Yaragize ati, sinzi ko mwabyumvise, kazoza k'abahizi kazirikiye mu kuziririza ndetse no mu kuzirikana. Ivyo birori bikaba vyaronse umushitsi w'iteka, nawe akaba ari icegera ca mbere ca perezida wa Tanzania Philippe Mpango hamwe n'aba ambasaderi baserukira ibihugu vyabo muri kino gihugu cacu c'u Burundi. Abatware batandukanye barongoye igihugu cyacu cy'u Burundi mu mico itandukanye nabo bakaba bari bitabiriye ivyo birori byo gukundisha igihugu ndetse no kuganduka ku mukuru w'igihugu cacu, ku wahoze ari umukuru w'igihugu cacu Petero Nkurunziza. Reka tubasabe ngo mushishikare kudukurikirana kugira ngo muze kubona n'ayandi makuru tuza kubashikiriza. Murakoze cyane.